Ong khe joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Laithanaima chung lih akhe gboi Bible ni bsing yo tongmo ma no tini yo chung laithanaima chung khnalai ou. Abo dei khe tini bo video pho tini yo chung Isor ni kautma lih akhe gboi thai 14 bthai no tini yo chung sa ye khnalai nai. Chung joto bo video no raisamo nching yo paithaoh ya ha ni jora tini yo chung nailai na. Ong khe skangther no ang joto no palma sing ou, taoh pho no jodi se bo channel no subscribe khe ya mo ong khe nang subscribe khe tong di. Bodei khe ma video lih akhe gboi bthaima Bible ni bsing yo tongnaima nrao time to time nang video upload khe khe nang joto ni khlai skang maisao no di. Ong khe phai di chung raisalai na. Thaihama, Jisu Khristo no kros wo ri yag phuh wo bini bkhrouh sahka wo tma hing ye soi yag chung joto si ou, Jihudi rao ni raja hing ye aro wo soi yagmo tong. Arphuh abo kros ni sahka wo kau juda juda bai khe mungtham kau bai khe soi yagmo tong. Thaihama khe Hebrai kau bai, thainoima khe Latin, akhe tre thaiha khe Greek kau bai. Abo ni kautma no chung pore naimai ou. Kautma kaham Luk soimo bsong song 23ma, mtang tang 28. Akhe chung tre keha Bible verse wo tini yo chung uchih naiphi mai ou. Kautma kaham Johon bsong song 19ma, mtang tang 20ma. Aro pho chung pore nai hing khe chung maiphi ou. Thainoima, Noho ni saoh wo Noho bung rung snam phuh wo abo rung ni doka lam le keha chouh sei. Yarung bsong song 6ma, mtang tang 16ma. Thaithamma, chung joto si Jakob ni bsa rao khrouh 12 kau. Are pho no nrao si yo de, Jakob ni bsayouh keha tong, bini mmung khe Dina. Abo ni kautma no chung nai khe chung mai ou, Yarung song 24, mtang tang 1ma, akhe abo dei khe no tre keha Bible mtang wo chung naiphi khe chung maiphi ou. Yarung bsong song 30, mtang tang 21ma, aro nai khe chung mai ou. Thaibroima, Jisu Khristo bung purthimbi wo tong phuh wo lih lih khe ma samung tangmo gbangma sei. Are pho no abo joto samung rao ni bsing yo lih khe ma Jisu Khristo bung kautma kaham Mathai, Mark, Luk, Johon bo kebroi boi yo soi yagmo tong ou. Abo le mtui hing khe Jisu Khristo saisiba brouh no bung chárimo ni kautma sei. Bo Mathai, Mark, Luk, Johon no se. Bo saisiba brouh no Jisu Khristo bung chárimo Mathai, Mark, Luk, Johon no bo ni kautma no soi yag ou. Akhe abo se lih, akhe abo ni Bible mtang rao no chung naimai ou. Kautma kaham Mathai bsong song 14, mtang tang 13ma ni ching yo tang 21ma ni jora. Akhe tre keha pho chung naiphi mai ou, Kautma kaham Luk bsong song 9ma, mtang tang 12ma ni ching yo tang 17ma ni jora wo. Akhe abo pai khe chung tre keha naiphi mai ou. Kautma kaham Mark bsong song 6ma, mtang tang 22 ni ching yo tang 24ma. Akhe abo pai khe tre keha boi yo chung naiphi mai ou, Khupor kaham Johon bsong song 6ma, mtang tang 1ma ni ching yo tang 14ma ni jora. Akhe ro wo chung bo ni kauthai chung pore nai khe chung mai ou. Thaibama, Antiok hing ye keha doli zaga tong ou. Aboro wo tongnai sichu rao no se poila skangther wo Christian hing ye mmung nungching yag ou. Samung boi bsong song 11, mtang tang 26ma. Chung pore nai khe aboro wo chung mai ou. Thaidouhma, akhe chung houhgra ong pho no, akhe chrai ong pho no, je khe se achaimo sal birthday no pala ou, akhe chung Bible wo naiha hing sing khe, Bible wo brouh knoi no chouh se birthday palamo, achaimo sal no palamo chung mai ou. Brao le sbo bai sbo hing khe, Pharao raja bai Herod raja. Abo ni kautma no chung Yarung bsong song 20ma, mtang tang 20ma, akhe Kautma kaham Mathai bsong song 14ma, mtang tang 6ma, aro nai khe chung srai khe chung mai ou. Thaisningma, Bible ni bsing yo Esther boi keha chouh sei, Kchusoyang Isor akhe Jisu Khristo hing ye mmung soi yag yama. Thaichaihma, Bible wo Christian hingmo kauthai waitham chouh se soi yagmo tong ou. Abo no chung bro mai hing khe Samung boi bsong song 11ma, mtang tang 26ma. Akhe chung uchih maiphi ou, Samung boi bsong song 26ma, mtang tang 28ma. Akhe abo pai ye tre krungha wo chung maiphi ou, Dophaima Pitor bsong song 4, mtang tang 16ma, ro nai khe chung abo Christian hingmo ni kautma waitham Bible wo soi yagmo chung mai ou. Thaiskuhma, Bible wo je chung tongmo India bo mung pho no Bible wo soi yagmo tong ou, abo no chung pore nai khe chung mai ou. Thaichima, nung si yo de, Phnuhsplangmo wo Jisu Khristo no bera bsa hing ye wai 67 reing yagmo tong ou. Thaichisama, nung si yo de, Bible ni bsing yo bsong knoi thangha ongmo ma boi no? Dophinoima Raja bsong 39ma, akhe Isaia bsong 27ma. Bo knoi boi yo soi yagmo kauthai rao le bsong baohha akhe kauthai rao baohha khema solai no tini yo chung nai khe chung mai ou. Thaichinoima, Simson ni kautma le nrao khna khna. Gada ni chenglai mkreing bai khe ye brouh khrouh 100 bung mthoi ou. Abo ni kautma no chung pore nai khe chung mai ou. Tuidulnai bsong 8ma no. Thaichithamma, Bible wo chung waiha chouh se mai ou, Probhu Jisu Khristo bung thumo ni kautma no. Kautma Kaham Mathai bsong 28ma, mtang tang 23 ni ching yo, mtang tang 27ma ni jora. Akhe tre keha Bible mtang wo chung nai khe chung maiphi ou. Mark soimo Kautma Kaham bsong 40ma, mtang tang 28ma ni ching yo, mtang tang 21ma, aro wo chung pore nai khe chung nuh ou. Bo khe paithaohmo, thaichibrima. Chung joto si ou, smai kta bai smai kcham boi dalai ye 66 boi ka ou. Hing khe aboro ni bsing yo chung pore nai khe chung mai ou, brouh khrouh 7 sasaoh thoimo ni kautma no chung mai ou. Abo ni Bible mtang rao no chung pore nai khe chung mai ou. Tuidulnai chapter 9 verse 54, uchih Tuidulnai chapter 16 verse 30. Apai khe chung uchih chung naiphi mai ou, 1 Samuel 31 ni 4, abo pai khe 1 Samuel ni 31 ni 5, abo pai khe 2 Samuel ni 17 ni 23, 1 King ni chapter 16 ni 18. Akhe paithaohmo khebu Matthew 27:5 wo chung pore nai khe chung mai ou, brouh khrouh 7 sasaoh thoimo ni kautma no chung ro wo srai khe chung pore nai khe chung mai ou. Ong khe takhu rao, tini le chini bo video no bo link boi akhe Bible ni kau si ya naima no chung ro no chung mthaoh nai. Akhe nrao jodi se bo video ni bsing yo thaiha daoh daoh nrao snoh naima mai ha hing sing khe subscribe, like, share khe di. Nrao ni keha comments bai, nrao ni keha share khemo bai tre video banao naima chung phaingmai ou. Are mi no joto no palma sing ou, buskang wo pho chung bodei khe no Isor ni kautma no chung sa ye chung khnalai nai video ni deing yo. Are mi nrao khalau ye jrom sing ye Isor ni kauthai khnamo ni baoh panda wo Isor se joto no srabo ri thou. Amen.